bezpiecznego portu. So high I'm hypnotized. What's up is down, what's left is right. Chasing stars and holding you. I can't see the end, but we'll see it through. Uwaga, kolacja jak na Mazurach. Szuwary są? Są. Bojki są? Są. Nawet tak blisko do Szuwarów jak na Mazurach. Ładna pogoda na horyzoncie jest? Jest. Mordor nadciąga. Mordor nadciąga? Nadciąga. Jedzonko? Jedzonko jest. Smacznego. Idziemy zwiedzać. Wróciliśmy z wyprawy. Mamy kleszcze. Mieliśmy kleszcze. Mieliśmy kleszcze, tak. Przynieśliśmy ze sobą kleszcze i nie tylko. Mieliśmy obejść wyspę, ale skończyło się grzybobraniem. Stąd te kleszcze. Taka zupka grzybowa. Z tych grzybków, co to je tu pozbieraliśmy. I jak? Bardzo dobra, grzybowa. Arkadiusz gotował. Kolejny dzień złej pogody. Ale nie ma czegoś takiego jak zła pogoda w Szwecji. Są tylko nieotwarte barki. I teraz właśnie zamierzamy otworzyć jeden barek. O, I tutaj coś. tu moje Wyłowimy. notatki z dnia dzisiejszego. A tu taka sytuacja. Ja tu siedzę, obok grzejniczek. Takie ciepło mi tu leci do góry. Albo taką sobie zrobiliśmy tu instalację artystyczną. Spożywczo-artystyczną. No bo jakoś trzeba było coś zrobić z tymi grzybami. No i co? Jakie to jest? Wracając do kwestii alkoholi. No daj, ja też chcę skosztować. Rum z miodem. Uwaga, smakuje i rumem, i miodem. O matko, jakie to słodkie. No, rum z miodem. Trzeba wziąć może jeszcze zwykły rum i to tak rozcieńczyć. Nie mamy zwykłego rumu. Dzień kolejny. Jaki plan? Co robimy? Dalej stoimy na wyspie, która nazywa się Szaro. Sprawdzamy pogodę. No generalnie, jak zwykle, jedna prognoza mówi, że jest tak. O, słońce i nawet jakieś dodatnie temperatury. A inna prognoza pogody mówi, że będzie tak. Spójrzmy na to. Ten deszcz. Widzicie ten deszcz? Do przepłynięcia dzisiaj mamy, teraz nie pamiętam ile to policzyłem, 15 albo 18 mil. Chyba 15. Oczywiście pod wiatr. Oczywiście. Więc zrobimy sobie jakieś takie dwa halsy, tylko musimy wyjść tutaj za taką wyspę, co to generuje ciszę. Fala będzie. Są fale. Jak widać na załączonym obrazku. Pogoda jest jaka jest. Tam za nami jakiś deszcz. Arkadiusz ubrany od stóp do głów bardzo profesjonalnie. Ja ubrana Jak na wakacje. po szwedzku. Skarpety do sandałów. Ale moja wiara zabrania mi ubierania białych, więc nie jestem do końca po szwedzku. Dotarliśmy na wyspę. Zaparkowaliśmy. Teraz idziemy na spacer. Poodkrywać, co tu jest ciekawego. Kupiliśmy sobie lody. Arkadiusz też ma. Zajada. Idziemy do latarni morskiej.
Co jeszcze zobaczymy? Nie wiem. Wędrujący półwysep. I co? Być może najstarszy w Szwecji las bukowy. O ile do niego dotrzemy i uda nam się go znaleźć. Poszukujemy śladu smoka, który ponoć się tu gdzieś rozplasknął i zostawił wgłębienie w skałach. W czasie, kiedy pierwszy raz zapalono latarnię. No nie wiem, to chyba niby jest to miejsce. Jakiś mały był ten smok. To mógł być baby smoczek. Tak jak baby shark, to był baby dragon. Następny dzień rano. Proszę, jaka pogoda. Jak cudownie. Jak słonecznie. Tam jakieś chmury. Ale to chyba chmury dobrej pogody. No i oto tutaj nasza, że tak powiem, przeprawowa porcja lunchowa. Ja wydała. Kuchnia wydała. Jest póki co 9-4 dla mnie. Co to ma znaczyć? Tak, tylko żeby było na Ja nie filmie. wiedziałam, że wyjeżdżając na ten rejs będziemy się tutaj licytować, kto więcej ugotuje. Mamy różne tutaj asortymenty. Wszystkie bardzo dobre. Barbara Piekłam pozmywa. 8 chlebów przed wyjazdem. No to policzymy Ci to jako 1. Czyli niech będzie 9-5. Cięcie. Wracamy ze sklepu. Idziemy. Kupiliśmy jajka. O matko, tak jakby to była najważniejsza rzecz, jaką kupiliśmy. No, Nie o to i chodzi. jakieś Chodzi lokalne o to, piwo. że ja niosę bagietki. Chodzi o to, że w mieście jest 18 stopni. Ja wyglądam, jakbym wracała z bieguna polarnego. A tutaj dzieci w krótkich spodenkach. Ale wyjechaliśmy wypłynęliśmy o godzinie, której 10:30. Coś po Miało 10, być no. pięknie, miało być słońce i miało być cudownie ciepło, po czym nagle się okazało, że wcale nie jest i temperatura z godziny na godzinę spadała. I ostatnie 6 godzin spędziliśmy w temperaturze 13 stopni. I ja jestem tak zmarznięta, że po Wakacje w wyjściu ze Szwecji. sklepu... No tak, wakacje w Szwecji. Że po wyjściu ze sklepu nawet nie przyszło mi do głowy, żeby sobie w sklepie kupić lody. Co za dramat. Godzina 6:30. Przygotowujemy się do wyjścia z portu. To chyba drugi dzień na tym wyjeździe, Arkadiusz, kiedy wstajemy rano i jest sucho na zewnątrz. No, Wczoraj nie liczę, bo trochę zaspaliśmy, ale... może trzeci. No dobrze, to trzeci. 17 stopni, w wódce 18, a wilgotność tylko 79%. Tak to jest, jak się sypia na lądzie i nie leje. Oczywiście piękne słońce już się chowa za chmurę, bo jak żeby inaczej. My wypływamy, musi się skiepścić pogoda. Poranna higiena. Żeby nie było, że tylko wietrzymy zęby. Sytuacja wygląda już tak. 13 stopni na zewnątrz. Nie ma słońca. Do zapamiętania na przyszłość. Bujanie i intensywny zapach grzybów nie idą dobrze w parze. Ponieważ jest zimno, mnie jest zimno. Tutaj co po niektórzy wyglądają, jakby im w ogóle nie było zimno. I polemizują ze mną, czy rzeczywiście jest to pora na wyciąganie kurtki. Tak jak widać na załączonym obrazku. Muszę sobie podnosić poziom endorfin kupionymi wczoraj żelkami. To kupiłam zamiast lodów. Tak mi było zimno, że kupiłam coś takiego zamiast lodów. Straszne. No nic. Co gorsza, właśnie odkryłam, że są, chciałam powiedzieć słone, kwaśne. Jak do tego doprowadziłam? Jak mogłam tego nie zauważyć?
Nawet nie kupiłam słodkich, tylko jakieś takie świństwo. Boże święty, co tu się dzieje? Co ta desperacja czyni z ludźmi? No nic, zjem kolejnego. Patrzcie na to, wychodzi słońce. I perspektywa niebieskiego nieba jest przed nami. Tak samo jak bezkresny horyzont. Co tam mówisz? Świeci słońce. Cały czas sprawdzam, czy ktoś wypłynął z naszego portu. No ale właśnie jakby nikt nie był. Nikt stamtąd nie wypływa. Nikt nie chce się wydostać z Siwika. Może utknęli jakoś. Może tam jest piękna pogoda. Musieliśmy wyciągnąć inny piecyk. Zostaw na odstraszanie dobrej pogody. Bo teraz jest dobra pogoda, ale nie ma wiatru. Więc zrobimy taki lunch. Tak, bo na zewnątrz, proszę, pięknie, świeci słońce. I tutaj jest takie morze, prawie płaskie. Rób tutaj Tak, zdjęcie, nie? Teraz nasze rzeźbimy. Wiesz? Arkadiusz dzielnie smaży, Potrzebuję twojej ale żeby pomocy. nie było. Teraz punktacja już jest porówno. 9-9 i ja pomagam, widzicie to? Żeby potem nie było, mam na filmie. Teraz jemy. Jest Nutella, żeby nie było markowa. Te oleje palmowe. Mamy też dżemik. Jest piwko, oczywiście bezalkoholowe, no bo prowadzimy łódkę, wiadomo. I już jemy. Taka sytuacja. Teraz, po lunchu, Arkadiusz wpadł w hura optymizm i wyciąga spinakera. Jeszcze żeśmy go ani razu nie otworzyli i nawet nie wiem, czy nie jest przypadkiem pogryziony przez szczury. No i jak wygląda? Jest kolorowy. Kto by się spodziewał? Bo jest taki pomysł, że jak wypłyniemy za ten cypel, co tam gdzieś jest, to tam jeszcze żeśmy za niego nie wypłynęli, to wtedy będziemy płynąć z wiatrem. I wtedy możemy sobie to otworzyć. I będzie nas ciągnąć ten balon. Bo nie wiem, czy to widać na tym filmie, ale mamy zawrotną prędkość 1,7 węzła. Przyda nam się wszelka pomoc, jaka tylko się nada. Nie chcę Cię martwić, ale łódka po lewej chyba też odpaliła silnik. I płyną na żaglach z silnikiem. Po lewej. Tamtej lewej. To nie jest lewa? Tamta łódka. Tam leży spinaker. Przygotowany. Ale nieodpalony i nie będziemy go dzisiaj stawiać. Sytuacja się zmieniła. Zrezygnowaliśmy z autopilota. Arkadiusz wziął ster w swoje ręce. Bo ponieważ mamy tutaj straszne fale i wiatr nie w tą stronę, co trzeba. Jak zwykle, przecież to klasyka przy naszym wyjeździe. Do tego muszę wstać. Boże, byle nie wypadnę. Jakieś takie... No właśnie. Tego typu sytuacja. I buja nami strasznie. Jak na pierwszy raz ze spinakerem stwierdziliśmy, że to chyba trochę zbyt hardkorowe warunki. Nie będziemy się w to pchać. Tam jest nasz spinaker. Nie otwarty, nie rozpakowany. Bo koniec końców nie popłynęliśmy na spinakerze. Sytuacja była zbyt skomplikowana. Arkadiusz wyjaśni dlaczego. Wiatr był dobry, ale fale za duże. Chociaż wiatr potem był mocniejszy niż powinien być. No i stwierdziliśmy, że to nie będzie dzisiaj, kiedy będziemy sprawdzać nasz sprzęt. Sprawdzimy go jutro.